Praise the Lord, Hallelujah. Ani Kristo ni takuk tei bukuk song. Subra Yesu ni khak sang ma tong thok ma norok joto bai tong thung. Amen. Pada singtini kaito ni kok salana ni sekang ang norok no kaisa kok tu makaham no sana ni mucungo. Ang tolawo description rirunai ang kaisa ketal channel kloka abong kangke English kok tai Hindi kok bai aro video upload klaijak nai. Tamni bagi himale ang thanai phatar hawo thangpro oro kothoma kaham pirpro kabangma borok ano request kleka brother norok chini oro phaise kothoma kaham pirung gangke chini bagibo social media ni bisingtei kok pirdi like Hindi English bai bo kok pirdi chengbo kaito ni kok no khanana ni muchungo honai saka aboni bagai angbo wansoka ঠিক আছে কবরক বাই তো প্রিচিং খাইনাই ন চিনি মানি কক বাই হাইপনো Hindi English by bo kok pirana hnai ang kaisa channel katal khloka aboni bege ang description or nai norok naina muchungke aro nai mano praise the Lord hallelujah tini ang norok no kaisa kok tunani muchungo a kok tun ke belai nangkuk mani belai khano nangkuk mani tamni bege inga tini ang norok no sana nai mani kanke chini kaitor le khairok ma kopulong chini kaitor le hamjak ma bai kopulong no kubui no hamjak ma bai kuplung aboni begani kristo ni takhuk tei bukhuk rok tini belai khano khatung khaja ang belai khano tongthogo norok ni buskango tini okokno saimanma ni bagai ang tini norok no kaisa testimony saikhanarna ni muchungo chung bible pori khnugo John chapter 8 1 ni simi 11 oro chungnugo pharisai tai sadukai rok boro burima khoroksano rombai jisuni thani tu pheka abrima ngangke buitala engai tongma jorawo manjaka borok jisu ni buskango tu bukha borok jisu no saka oburino tama khlane sadi jisu saka norok ni bisingo sapa sumso khlaya tong aborok no sakang kita di nei joto borok no saksak no wansogoi naikha borok hadul kibiwi kipilei thangka apro jisu abrima no sangka nono oro romitu nairok biang thangbaika apro burima saka borok joto no thangbaika apro jisu hai ni saka ang bonono mazra beria thangdi tinini simi sumsok ta khlaisidi ne saka oburini bumung kangke Mary Magdalene ani kristo ni takuk tei bukhuk rok jisu aburino busthumna ke bo busthumai mano jisu aburino mazra berna ke bo mazra beri mano but jisu chini obukhano senayo jisu sini obukhano senayo jisu abri mano nakari rekha abri mano nakar mabai obri ni langma slaizakha tei kaisa wana ma sinsa ngangke jisu kroso kanta bujagai bini langma chowei tongpro joto brui chela joto no khari thangma kya poito khaini borok aprobo o Mary Magdalene jisu ni a cross beskango bachajak ta jisu no phobmani ya globo o Mary Magdalene no thokmotom phulnani nei bini simlango bo thangkha ui ke simlango main yang bo belai kan mokol muktoi kopulung kha kabai tongkha apru bini biskango jisu nukchakha sumsok gnang broi jisu nakarei bono keta langma roirikha bini langma slaijaka osungsaro puila kethoini thangai bachana jisu kristono but a borok munushini bisingo puila nuknai obrino puila nuknai sabo a borino praise the Lord hallelujah ani kristo ni takhuk bukhurok nai jisu busuk se maya ganang nengang borok se ko buri sinal oburi dehar phalnai oburi ni tomung chamung hamya iko selani tomung chamung hamya nei chung bus thumbo borok no nozar hamya kan nasiko but ani kristo ni takhuk bukhurok kaitor ni hamjak ma paiphlaya bini khairok ma nono khairok ma haino aburi no bo khairogo nang kipili phema haino bonoba kipili tubnani muchungo tini abure jisni thani tubukha jisu bono nakarkha bini langma slaijak thangkha nadi bini khairokma aboni begani kristen takhuk bukhuk rok ang tini norong tamu sana nai ganke kebono phono hamye mokol bai khata na sikdi kebono phono busta thumdi borok ni samung bai borok ni tongmung bai sing sawi menya kaito borok ni langma tamu khlaino but nung ang samung kaisa khlanga nango borok ni bagai surinani praise the Lord hallelujah abon bagian Kristo ni takhuk tei bukhuk song
khoroksa burui ni testimony ang tini khnaka bini langmo bo haina Mary Magdalene haina angka obrui nukhungo torui lokgui college kaka college kapru bini ama babu som bono rangcha logoi manliya abuni bagai bok kaisa city wo tongo a city wo tongnani bagai nokbara nango college ni fir na nango bebak chanani nengnani bebak bini uporong ni thangka bini kuno lama krei engka nge bok kaisa jagawo thangka a kaisa jagawo thangai bini belai goron naithok burui belai kaham naithok achala khoroksa saka ang nono job renai ang nono job renai ang salonono 50,000 rang renai ne achala saka bono nge bo belai keno rang nangai tongmani jora bo saka tangmo botei samong ni sengka bo saka neng phaidi anero photo bujak nani bagai ne saka oburi aro thangka photo bujak nani bagai ribara bara kani bono photo bukha rang rekha trek trek bono saka neng blue film ma khainai blue film ma khainai neng video senamjakna nangnai chalabai thuwei blue film senamkang angke ang nono lakh taka rang renai ni saka obrei rang nangmani bagai nangi tongmani bagai bobini besakno rui rekha bobini laibo omahai blue film 300 ni upor senamka 300 ni upor blue film senamka bo hai ni saka bini testimony wo bo UK wa thangpuru khoroksa borok 5 minute bo bai thunai 1 lakh taka rang nai boma hai keno bo continue salo simino 17 lakh 18 lakh rang ajika nisau but bini langmo khaksangma tongthokma krei asuk kuti rang phaimani yaglobo famous man yaglobo but salsa bo realize kaika bini olangma oma hai ke tongoi khaksangma mainyangai bo nok tharo thangka surinani chengkha o kaitor ani bakhao khaksangma nango o jisu ningle khaksang ni bugra ano khaksang rejadi hnai ba jisu apru bini ganao ke phai saka ani sajak ang nono belai ke hamchako but neng tabuk je samong khlai tongmani amochaya neng kha kipildi nini otomungno selaidi ang neng bai tongo ang nono khaksang marnai but neng puila nini atomungno slaina nangnai abrui asalo amsuke bin bakhao khaksang ma mankha amsuke bo tong thokka bini laibo bo mo hai tong thokma waisa bo main yakho bo kipili phayei bo bible no khebai surinani chengkha o jisu no hambai nai bini langma slaija gai thangka o tomung hamia tongmano khibirka o sak phalmano khibirka tabuk bini apurje lakh rangaji mane arang no bo tabuk tamo khlaika khri rok no chubawo bo jaga thai kotoma kahampiro jaga thai kaitoni kok no sawo bo tabuk kebangma buri sak phalai tongnai bor rok no sawiyo omhai ta khaidi omochaya jisuni thani phaidi bo sunono khaksangma tongthokma nai nei saka ani kriston ta ku bukurok aboni bagina ang tini norok no tamo sana nai gengke jisu jeng joto no hamjago bo sumso ganang bo kotor sumso ganang ni bo bustumya but jepro sing bini gana wo phayo chini langma automatic slai jagai thango aboni bagin tabu sing sungsar ganang gai nogoi tongo borok ni langma slai jagai tongmani bible porikhe nogo chung John 8 ni 12 angengka sungsani opohor ani thani phainai borok botai menak maw himnai nanglak ani kristoni ta koktai bukuro bo jasuk sumso ganang borok phonang thung bo jisuni gana o phaikangangke bini o menak ma kemawi ma thangnai menak ma pohor no mecheni mainya pohor se menak ma no mecheni mano abon bagani kristoni ta koktai bukuk song tabuk chini tripurao bo kebang ma berirok sak phalai ranga jiwi tongo kebang ma kaijak berirok sak phalai ranga jiwi tongo samung hamya khlai tongo tomung sitra tongoi tongo but muitu narak di ani kristoni ta ku bukrok chini obesak abo kaitoni nokthar chini muchung matei jodi sing tongoi tong khangangangke sing kaitor be chalai thangnai sumsogo kulogai thangnai morkeni lamao sumsogai nai abon bagin kriston ta ku bukrok
आं नरक नबो सानामो जोङो फायदि जों सुरि लायवानो सुमसो गोनां बररकनि बागै फायदि जों सुरि लायवानो जे बुइताला साक फालै तंनाय बुरि रकनि बागै काइटर नना हामजाक माहाय काइटर बरक नबो हामजागो थिंग इज दैट बरकनि बागै ताबुबो केबल सुरि नाय कुरै बरकनो ताबुबो जिसु नो रनाय कुरै ani Kristus taku bukro aban bagina faidi cheng ojorawo borok ni bagi suri lainai kaitor borok ni bkhawo kok sathung te borok ni langmano slaithung te borok ni bkhawo khaksangma tongthokma faitung nei faidi cheng jisu ni thaniwo ya pharai suri laiwano joto sak phalnai borok ni bagi kaitor norok jotona hamari khlai tongthung amen